Muka channel YouTube diatu ka ninga ka tampung cherita Bujang Lembau ba tusun ti ke lapan. Ya. Berengkah anang ngarau enggai kita nentu ninga jaku aku lagi ti kita nya begau diri sama diri nya jenuh au nyamai kita ninga ke iya. Nya alai diatu kitai nya udah manggai ba tusun ti ke lapan kitai nya mupuk baru kujung ke nyentuk ngagai pengujung tusun ke lapan tu lagi lalu minggu ke ba tusun ti ke tujuh nyin dah kita udah ninga ke cherita Bujang Lembau matau menua tu dilengka ke ba senentang senai tu ke madah kediri nya. Ka diau di Langkau Umai. Nama kebuah ka diau di Langkau Umai dah? Laban iya nya tadi diau di rumah pan nyuna nyamai asai. Apai iya mangah endar enggai meda iya ka dibunuh iya. Nya alai ari nya iya nya tadi madah ngindai iya, iya ka diau di Langkau Umai din. Ninga munyi nya indai iya senai ka enggau iya tang deh Damu tu meletup ka enda ngasuh. Awak ke iya nya kediri din. Kapa enda kediri din. Nibuh deba entun umai. Ila maya ngetau baru kitai kin ngabas iya. Pia deh ko Damu. Di nya tadi ninga nya munyi nya dia deh senai tu lalu madah ka nibuh enggau meda indai ku iya enggai kita tusah ke jamah aku tu. Enggai kita dikutuk apai ketegal aku. Pia ku Senai. Nya alai inya ninga jaku nya tadi lalu nyabak tudah tuai wai. Nyabak mih iya nya sinu ati berundingka anak iya Senai tu diau kediri-diri ila belangkau umai din. Udah ke kitai nemu maya tu munya ne menua ukai nya baka menua kitai diatu menua sigi agi siga agi repa munyi kurang agi sabuh mayuh munsuh. Utai tau nyadi antu jelu sigi enggau kitai begulai dia magang-magang. Tang tudah senai kira iya nyenda tati ke nya enda beduli ke nya meh iya. Asal iya angkat ari rumah panjai yen tadi iya nya mutus ati ngelengka ka pendiau rumah panjai lalu ka diau kediri-diri belangku umai. Nya alai ninga laki iya bendar amat nagang iya enda ngasuh iya nya ngayung enggau nama tu senai tu diau di langkau umai din tadi. Dia inya nanya ndai ngayung iya enda ga aku tau ku inya nanya damu. Ngayung iya tau tang dik ne tau pulai. Enda lebih ari semalam enggai ke dek ku irit ila ari umai nyin. Ku Damu ga ngeransi. Iya pun pansut keruai. Ada bedegum pintu ditikup ke iya. Hii pama pama ke ke Damu tu ai. Aaa udah tembu utai dek kemas seduai iya dia deh inya tu tadi. Lalu mai ragai seduai mega ngayung seduai senai kumai. Iya mai seduai nya ngambi ke bisi ngema utai. Udah nya sida empat perlu mupuk. Umas iya ku jerita penyauh umai Sadamu enti iya baka pejalai kitai kemaya hari tu ka bisi ka sejam lebih baru datai. Dumai sida Indin. Nyadi umai sida iya taja pan bedandang enggau enggi pangan diri begulai sida serumah bisi bedandang sepintu dua tang enggi sida damu tu mampul ulu amat reti nya tadi tisi bendar umai sida iya. Semina ke dikira takah 12 aja meh baru nya bisi orang bukai bemalam dia bisi ga orang bemalam dia enta meh jauh enda berimbai enggau sida dia. Nya alai nyau ngenang tu tadi dah kira iya nyau mas iya pemanah hari dia ragai seduai mega pan lalu mulai kediri ke rumah. Nyadi inya tu udah pulai iya laban iya agi deka ngulu ka senai tu bemalam dumai malam nya. Nya alai sekumang ke semalam-malam nya tadi dia inya seduai anak iya lama bendar berandau seduai iya. Kekadang. Lebuh ke berandau nya seduai sama nyabak laban bangat kelalu sinu ati berunding ka penusah ke nuntung senai nya tadi. Nyau kelama lama baru seduai menyanak iya tinduk. Nyadi pagi siti inya tu enda lalu pulai. Iya deka ngiga utai kelawa dulu dibai pulai ke rumah. Lagi pekeu pulai endo enti udah ngintu diri tengah hari. Umbas meh pia ku inya madah ka senai. Iya lalu ngambi raga sereta lalu nurun ngiga tudah anak daun rampu. Kantuk entekai langgu rampu utai ke lawa macam meh utai ke kitai sama nemu lebuh maya nya sigi tau dambi ke lawa magang utai da tanah din ya. Iya ke tau muka aku iya ke enda tau kati ne ngambi nya deh. Ya nya alai lengka ka kitai dulu cherita inya ke ngiga utai ke lawa sebelah-belah umai tadi endur kitai agi nampung Enggau padan. Agi ingat kita enggau padan. Enggau padan tu sebengkah ke laban iya ke bisi kenyap kelimpah orang ke bisi udah madah ke iya nya indu Iban siku ke benama Senai Baji di Batang Kepuas. Iya enta deh di Batang Kanyau. Nya alai ati iya penyu gila ga enggau padan tadi nya ka ngabas Senai ka meda pengamat pemajik indu Iban nya. Nya ku nya. Nya alai ari nya iya nya tadi nyau kepuas iya ke berunding deka ngiga senai dia iya pun lalu mutus ke runding diri. Kai enda iya nya pan apai iya sigi enda ngasuh, indai iya enda ngasuh meh. Nya musuh kitai kati deka jadi enggau indu Iban nya palui ditu. Ku apai iya ga mangah ga apai nya. Baka damu nya meh nya kini. Nya alai udah nya tadi enggau padan tu baka kena mending ke jaku apai enggau indai iya. Ayo mati bai idup aku enda tau enda aku ngiga senang nya. Pia ku runding enggau padan malam nya dia iya lalu bejalai ngagai bakih iya dua iku. Siku benama Balan lalu siku benama Jok. Sida tiga tu kurang lebih umur pangan diri sama bela agi bujang. Lalu Balan seduai Juk tu pan enda sekeda ari pungka lelaki bansa Kayan di Batang Mekam ba menua ke kena pegai enggau Padan tu tadi. Ingat kita enggau Padan tu enggau Marin orang da menua nyin. Lebuh iya datai ba Balan seduai Juk dia seduai nya lalu nanya iya. Bah, nama utai deh. Bisi utai da padah ke nuan. Lama endar nadai meda nuan pasut. Pia ko seduai nya. Eii bisi. Aku deka mai seduai ngayap ngagai Batang Kanyau malam tu. Ku enggau padan. Ninga nya jok seduai balan lalu baka ke tegepang. Ninga jaku enggau padan nya tadi. Apoh igam nya bangai jauh jauh amat kitai ngayap da bai dibakih. Baka ke nadai indu kitai ditu. Ditu mayuh meh indu menua kitai tu peneka ni teka di. Eii ti aku ka ngayap indu kitai da menua tu nya. Nyau enda ngaku mai seduai kin. Ku saut enggau padan ga. Nyau kai ngayap nya kin bakih. Ngayung diri dipupung orang ke tetiga kin. Ukai mudah jamah Iban pia ku Balan. Kitai ga anang mai orang bebunuh. Ti kitai mai orang bebunuh nya iya meh badu enda nya orang nya munuh kitai ga. Kitai enda tau enda nemu ngiga jalai kitai datai din ila. Ku enggau padan, mujuk seduai nya. Balan enggau juk nya tadi. Bendar iya mai seduai nya. Juk seduai balan penda munyi, seduai nya sama merening pangan diri. Ka tau ke enggai seduai enggau aku? Ku tanya enggau padan tu. Meda seduai nya lalu enda nyaut iya. Nyau kelama-lama nyangka seduai nya bangat nyau sinu ati meh berunding ke enggau padan nya laban nya bangat bebakih amat sida tiga iya. Dia deh seduai nya lalu madah kediri ka enggau iya. Iga ngai endang malam tu deh bakih. Lepa enda pegila kitai nurun deh tauka hari bukai pia deh ko bala ne. Ih nyamai meh kitai nurun malam tu nama utai dianti anti ila ila pia ko saut enggau padan. Bah meriam meh enggai ka kumbai pangan takut. Ku saut seduai nya sida tiga perlu beradu. Nadai siku sida iya serumah nemu pengawa sida tiga nya tadi. Nemu deh. Nya pengawa sida tiga iya kediri baum kediri ka mansang ngagai Batang Kanyau pia. Dah tembu beradu dia sida perlu nurun. Nurun malam. Bejalai meh sida tiga dia semalam malam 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 ngena sempun retai munti nuju ngagai menua di Batang Kanyau. Siang hari hari siti sida tiga pen bejalai baru. Nyau malam kedua baru sida tiga tinduk. Ku orang jauh penapan napan weh Batang Mekam enggau Batang Kanyau. Enti ukai orang ke berantu, ukai orang ke nulung, enda datai pejalai mengelima enam hari. Kekadang sebulan pun enda datai. Engka datai ka lebih ari dua minggu, tiga minggu. Enda nya tadi baru ulih datai terengkah di menua Batang Kanyau. Aaa nyau ke lama-lama sida tiga penyu datai. Ba rumah sida Damu. Nyadi kebuah sida iya nemu nya rumah Damu laban nadai agi rumah orang ari ulu sida nya tadi. Sida Damu tu diau ba pala menua lebuh nya suba ba menua ke dikumbai orang Sungai Piang diatu. Nyau diatu aku ke nemu nya laban udah datai din deh udah dipadah ka bakih ku Lemambang Lanting nya tadi. Semina aku nya bedau datai bedau meda temawai enggau tangga tebelian sida ba pengkalan rusa nya ke nurun ngagai penai sida iya. Nyadi datai dia tadi sida enda berani niki laban takut kediri nya dipepat Iban. Nya alai sida pelalu belalai enda jauh ari rumah. Nganti hari ke malam. Aaa malam nya kira iya nyau petang bendar. Dia sida tiga lalu bejalai nuju tengah-tengah rumah. Laban ku sida iya tentu bilik sida senai iya ba tengah-tengah rumah. Datai ba tisi rumah meda kuta orang balat amat. Sereta ditanam ke orang jerungkang. Enda ulih pasuk sengapa kuta sida damu temu nya. Meda baka nya dia sida lalu niki ba pun angka ngimbai kuta nya tadi. Bedau tentu bangat lama iga sida tiga iya mending kutai ari puchuk nangka nya. Dia sida iya ninga pintu tanyu bilik orang tak tebuka. Peda seraya pansut orang siku sai tinggi megai lampu kelasau mansang nebak ruas. Lapa indai deka pulai rumai tadi ragai? Ku iya bejaku. Bedau ku iya pegila baru iya pulai laban agi deka ngulu ke endu senai malam tu. Pia ko saut Ragai, dinga sida tiga nya tadi, dinga enggau padan balan enggau juk nya. Betul tu nya bilik sida senai nya. Tentu nya apai iya ke pasut nya. Tang senai tu nadai ditu ko enggau padan bejaku enggau juk seduai balan. Bisi ngeri ati sida tiga meda pemesai damu sereta ngelangkar iya. Ni nyalah laban kitai ti kitai tu ngayau ngagai rumah sida tu. Mensia nya bangat besai penapat, ku Balan nelai enggau padan seduai juk. Eh. Kapa ibuh ke iya nya aram kitai ngiga jalai umai sida iya. Kin kitai tiga nitih ke senai enggau indai iya bemalam dela ke umai din. Ku enggau padan weh. Jalai sida tiga iya pan lalu beguai-guai tadi mindah nurun ari puchuk nangka nya. Udah nya Sida perlu bejalai nuju jalai pemandi sereta lalu ngiga jalai umai orang. Jalai umai pan temu, sida tiga pan lalu berumban bejalai. Enda lama udah nya sida penyu rembus ba dandang umai orang laban sida tiga ketekar deh. Ti kitai sengapa, orang sengapa kira sejam ku tadi enda. Umai sida damu tu ari rumah sida iya. Tang menya tadi enda berasai endur sida penyu datai ba dandang umai. Laban dandang umai ke besai dia sida iya enda nemu ni bagi ngi sida senai. Sida ke bejalai nya tadi rembus ba tengah-tengah dandang umai. Laban sida iya nya salah jalai tengah. Enda nengah jalai umai ke nuju ngagai langkau tauka umai sida damu. Datai dia perening-perening nadai ga langkau umai nama nya tadi da peda hari nya. Laban hari ke malam deh sereta petang bendar pedis bendar sida tiga iya ngiga. Nyau kelama-lama hari pan lalu bebali sereta nama nya lalu ujan. Ujan nadai enda ngemangat-ngemangat nya. Jalai sida tiga tadi nyau enggai ngelaban ujan bejalai nengah dandang umai nya dia. Jalai sida pan lalu ngenduh kediri ensuruk batang pelai. Nadai endur bukai ka. Dia meh nganti hari badu ujan kini. Nya alai dia meh sida tiga tadi da umas alai sida ngelalai kediri ga ari endur ujan batang pelai nya besai bisi meranggang mimit deh. Nya alai dia meh sida semalam malam malam nya nganti hari ke teduh nganti hari ke tawas. Lalu maya nyau tawas pagi nyau hari siti baru hari nya badu ujan. Sida tiga pan lalu beguai-guai ngerari kediri ngagai tisi serarai laban ne deka nengkila ka senai enggau indai iya. Jalai bejalai meh sida tiga ba serarai nya segap-segap nuju dandang umai muak ari ulu. Iya meh sida datai semak langkau umai sebuah dia sida lalu ngetu perening sida iya ari tisi umai nengkila nengkilun ke ari tisi ari serarai nya deh nadai orang. Bisi da peda pansut ari langkau nya tadi. Mua pintu nya da tambit. Tangga udah diengkas ku orang. Huh. Ukai nya langkau umai sida senai enggau indai iya. Nadai orang nguan nya. Pia ko enggau padan. Sida perlu mindah ngagai endur bukai, kulu agi. Enda jauh ari nya, dia sida peda ka sebuah agi langkau umai ba lebak. Peda bisi asap pansut ari perabung. Aaa tentu nyin nya langkau umai endur senai sedui indai iya. Jaka ku. Ku enggau madah ke juak enggau balan. Sida tiga pan lalu nuju langkau umai nya tadi. Sida ke bejalai nya tadi endang ari dalam babas nya dah. Ukai tak nengah ngerencah umai. Laban nya ngelalai kediri enda enggai ka dep peda maya nya. Maya nya jangka ku taun maya nya da padi nya sigi nyudah bauh. Maya orang mantun kini engka pia iya. Nyadi lebuh sida tiga datai semak langkau nya tadi dia sida lalu nilik ke baruh baru peda sida pansut nembiak tiga iku. Udah nya ayan ga lelaki siku mansang ngambi ribis tekalung iya ke baru udah dipalu iya. Ooh ukai nya langkau senai sida indai iya. Nama nya tak mayuh laki nya dia lain asai peda aku. Pia ku Balan nelai enggau seduai juk. Nama nya tak mayuh endar anak mit lalu bisi orang laki ke dia. Ku iya madah ke seduai nya tadi. Oh ti pia nya. Dini endur langkau mai seduai mindai nya dah. Ku enggau Padan nanya seduai iya. Enda. Tusah ke utai tu. Udah dua buah lakau mai nya ukai dini enda nemu meh kitai tu. Ka ngumbai tu salah. Enda patut ga pelama aku, ku Balan. Uji kitai mindah hari tu. Nyangka agi bisi lakau orang nya sebelah ulu nyin. Ku iya laban agi bisi umai da peda hari nya tadi agi bisi kulu kian ke. Udah nya tadi sida tiga lapan lalu mindah baru ari endur nya sereta lalu bejalai nengah tinting. Ari tinting nya baru sida iya nyamai merening utai tunga ngagai umai. Nyau kelama-lama sida bejalai nya baru sida iya tadi datai ba siti agi langkau iya ke tisi endar. Langkau umai nya ba tengah-tengah umai. Lalu dia nya tadi ari baruh nya bisi siti munggu. Danau umai nya ba ujung amai baka nya ku iya. Ukai ukai reti langkau nya di ujung ti babas enda. Umai nya ba ujung ama amai nyadi langkau nya tadi ba tengah tengah umai. Au ngaih kita enda ulih ngambar dalam ati kita din deh. Aaa. Sida iya pan lalu ngumbai langkau ke peda nya tadi engka nya meh langkau ke sigi digiga sida iya. Ai nyau rangkai beterkuk becerita ke kita. Ti aku enda kasih ke kita enda sinu ke kita ka apa ku. Tang nya meh laban aku perindu ga cerita kita perindu ga ninga. Nya sama sama meh kitai au sama bela besaup betulung ba program pengingat tuai kitai ke sekali tu ba channel YouTube ya dini ke tadi neh nyu dilengka ka. Aa udah nya tadi dah sida iya bejalai nyengah tinting baru sida bisi tepeda ke siti langkau umai enda pia ku iya. Uhh nyin tisi endar. Langkau umai nya tadi ba tengah-tengah umai. Umai nya tisi endar ba ujung din. Ba siti munggu. Aa nyin uji nyin peratika kitai tiga. Enti nyin ukai ga langkau senai sedui indai iya. Salah menurut kitai rembus tu. Ka kitai da rembus ba menua Iban bukai, ku Balan. Nyadi sida iya pan lalu beguai-guai nuju serarai umai nya ari atas langkau ne tadi. Nyadi hari maya nya tu urung iya baru pukul lapan pia mah pagi. Laban ingat kita, sida ka ari rumah panjai Sadamung tadi tumu deh alai datai dia nya agi agi pagi bedau entu nyengala tinggi matahari tadi. Nya alai udah nya tadi uhh dia meh sida tiga iya agi bekedegi perening kiba perening kanan. Nya alai nyu datai ba atas langgu umai dia sida iya lalu belalai ba tisi pun mengeris kayu. Nemu tai ke nama mengeris kita. Ukai nanya kita ketuai aku enda. Mayuh orang ngumbai mengeris tu kempas ga. Tang sama nya pelaba aku enda au mengeris enggau kempas tu. Tu sebengkah ari kayu ke kering kekadang nya merinsa kitai nebang mengeris tu maya kitai berimba. Ku ampit ah. Ampit nguran nebang mengeris aku. Tak sehari enggai weh engkami sekayu ka bisi tiga pemerap pemesai mengeris nya. Tak sehari enggai baru iya rebang ngena kapak maya nya suba nyampau meh bisi ngena chinso baka diatu. Ti ngena chinso nadai meh nya lama kira ke menua jam rebah iya. Nya alai dia sida iya tadi lalu belalai ba tisi pun mengeris nya. Ti orang inggar bejaku da baruh din, da dinga ga ari endur nya, ari endur mengeris ne tadi. Nya alai dia meh enggau padan enggau bakih iya dua iku nya belalai nengkila ke orang ke ba langkau da baruh din. Peda sida tak sunyi endar gaya langkau nya. Baka ke nadai orang ga. Nadai bisi meda orang ayan dia. Lama sida iya nganti dia nemu deh engka ke bisi sejam lebih. Ti iya nyu kitai ngena jam diatu ka ku tamai nya dini nya bisi jam. Dang ke jaga ke engku tu kira pia iya. Nyadi belalai sida tiga dia baruh din peda sida sunyi langkau nya tadi. Ari panyo tinggi setinggi lalu nadai ga orang ayan. Perening sebelah umai nadai ga orang bisi da peda seduai iya. Da peda sida tigai bejalai da. Uji kin kitai tigah ngagai lakau nya baik kitai tu ukai deka munuh kitai ka naban ka senai aja. Pia ku enggau padan. Nyadi juak seruai balan tu bisi pengelemau da bai enggau padan tu terus ngagai langkau umai tadi. Tang enggau padan tu ati iya udah mutus ne baik ulih baik enda senai nya sigi ka ditaban ke iya. Pei neh ngumba ga Raja Kayan tu. Nya alai udah nya tadi iya meh sida iya datai ba seberai lebak betentang enggau langkau umai nya dia sida tak tekenyit meda indu siku pansut ari langkau. Nyandik raga sida tiga lalu meremi ba tisi pun tunggul nya tadi. Peda sida bajik enda ari indu nya. Apo senai meh nya dah. Nyakai iya nya deka nurun ngiga utai ke lauk pia ku juk enggau padan ada tuchum ai ku iya tu baru utai engka pia meh iya nya tadi ni ne ada tuchum besai. Peda sida indu nya tadi pan lalu mansang ngagai endur sida ke belalai nya tadi. Laban enda jauh ari nya deh rampu galak endar ka ba keruang lebak dia. Legi asai di senai ku ati enggau padan. Amat baka ke daji ah ke ga indu nya tadi weh. Makin lama makin semak sesemak bejalai ngagai sida tiga pia ke. Nya alai sida tiga ke belalai nya tadi nyau kisik-kisik sambil beratika indu nya ke benung musil daun rampu, daun tekai enggau tai bukai meh nya ke dia sebelah tanah dia. Iya nya tukul-tukul nadai bediri nadai nyengau tai kiba kanan indu nya tadi. Kira sepuluh depa pia mih indu nya ari sida tiga dia indu nya tak baka ke deka mulai kediri laban raga iya ke dikena iya begiga ke utai sebengkah ba umai tadi ngiga daun rampu daun tekai pan nyu penuh. Meda indu nya tak ada deka nguing kediri baka ke ka pulai ne peda sida tiga. Dia enggau padan penda liat agi ati iya. Iya pelalu merijuk ari endur sida tiga ke belalai nya tadi lalu terengkah semak indu nya. Datai ba indu nya dia iya perlu nangkap. indu nya lalu ditaban ke iya belanda rari. Aaa nama da rari meh sida tiga udah nya. Nyadi tudah iya nya tadi enda ulih nyerauh laban nyawa iya udah da pampul enggau padan. Juk seduai balan pan lalu nitih ari belakang. Nya alai sida tiga iya pan lalu tabun-tabun ngerari kediri sereta lalu ngejang ka menua nya pulai ngagai menua sida iya demekam din. Aa ulah sida orang kelia tau ngena ngena chara laban nya munsuh ngelaban munsuh ruai. Ke nya ku iya. Wai dulu batar kuang tu majak rangkai serangkai. Aaa nama deh nadai meh tunda senai tu. Nemu indai iya inya nya udah ditangkap enggau padan enggau bakih iya. Pia mega enggau padan enggau bakih iya pen enda ga nemu orang ke ditaban ke dibai sida inya tadi ukai senai tang mih inya bini damu indai senai empu. Laban enggau padan tu pan berantu mega dia deh sida empat ke bejalai ira hari nya tadi tanda berasai nyepi diri nyau manggai di menua Batang Kayan, Batang Mekam din. Nyadi inya ku jerita enda dasuh enggau bejalai. Iya sigi dema sida tiga nya besilih-silih enggau pangan diri. Iya nya alai ba tusun ti kelapan tu Kitai ngetu naka tu dulu. Kasih ka aku udah bata rekung ku nyerangkai. Nyau udah nyamai bata rekung ku tu legi. Ulih endur aku bejaku baru, jaku ku terang baru pansu baru kitai begulai baru ba tusun ti kesemilan neh. Ya. Nya alai upok dulu aku ke sekali tu ba cherita Bujang Lemau. Kitai betemu baru ba tusun ti kesemilan nangkan ke tu. Bye bye. Jalai bejalai meh sida tiga iya tadi besilih silih ngema inya tu enda dasuh enggau padan bejalai inya tu tadi. Lebuh ke nya tadi inya tu enggai nyadi bejaku laban iya nya enda nemu dini endur iya nya ditaban ke orang. Sapa orang ke naban ke iya nya pan enda nemu. Tang jaku orang nya nadai temu iya seleka. Amat bajik meh gamal indu Iban nya. Nadai kitai da menua tu enggau majik nya. Pia ku sida iya. Amat kumbai sida iya senang nyadi inya nya tadi. Nadai sekali-kali sida iya nemu inya nya indai senai empu. Saru amat sida Kayan tu tadi lebih agi enggau Padan. Inya pan lalu dasuh orang begari. Nyadi bisi Sekeda nya tadi setuju lebuh deh ninga jaku enggau padan. Lalu bisi sekeda nya enda setuju enggau jaku enggau padan nya tadi. Eh nama utai ke disebila ke iya nya. Udah bemusuh bemusuh meh. Sapa lah enda empu dunya. Ku saut sida. Endang taja iya baka nya, iya enda sigi enda berubah ati nya sigi tetap ngambi senai iya ke bini iya. Nyadi hari siti baka nya hari siti baka nya senai tu tadi senai inya nya meh. Iya tu enda enda bejaku. Iya majak nyabak, nyabak belama lama lama. Aku enggai ukai enggai jadi enggau nuan aku enggau padan. Tang meh aku tu ukai senai. Aku tu indai iya. Laki aku damu, ku iya madah ke enggau padan nya tadi. Ninga jaku iya munyi nya dia enggau padan pan lalu tekenyit. Iya lalu enda memunyi udah nya. Ngenang tudah senai. Nyadi senai ke tinggal da langkau umai nya tadi enda enda nemu pasal indai diri ke udah ditaban ke enggau padan. Raja Kayan di Batang Mekang. Dinya tadi Senai lalu merening ke atas ke ngagai punjung umai sida iya. Dia iya tepeda ke raga indai iya ayan ba ba tanah. Semua tudah daun tekai daun rampu langgu entimun sida tadi. Nyu teberayan sebelah nya dia.